Oke guys, kita pulang bersama Uni Cancan sekarang ya guys. Kita tengok Uni Cancan bawa mobil ya guys. Oke guys. Babuai mah kawan. Babuai mah kawan. Alah, alah. Itulah. Dapek juo basobok jo kawan jadi, kawan ah. Alah, alah. Itulah. Lah sekian lamo kini basobok kawan ah. Basobok makan durian, eh, kawan. Iyo, kawan. Makan durian di, jo siapo yo, Roza Lawe yo? Roza Lawe, kita makan durian di Tarandam Padang. Iyo. Video call, video call lah Roza Lawe, sek nak angek-angek ati sek kan. Iyo, santai video call nyo. Video call nyo santai kawan. Angek sek kawan. Iyo. Ko lah di ma awak kini kawan? Ko awak arah nan merah, ko lah naiak kapa deh kawan. Oh, naiak kapa deh kawan. Kawan, beko lai tak kau pacin naiak kapa kawan? Hah? Eh, tak kau pegang kau naiak kapa kawan? Oh, tanang lah kawan. Lah. Jangan ngecek kawan di kapa, di kapa itu nah. Oh, ndak kawan, tanang kawan. Awak lah biaso naiak kapa kawan. Ah, tanang kawan. Iyo. Kau siapo namo rekan kita, kawan? Alun. Wah, Abang Alun orang mana, Bang Alun? Ibu Pelawi. Campur-campur. Campur Betawi. Oh, campur Betawi ya. Oh, mantap. Berarti udah sering ke Padang ya? Baru sebulan. Oh, baru sebulan bersama Uni Cancan ini. Iya. Nah, sama Bang Eki. Oh. Uni Cancan ni viral dia di apa ini? Cancan udah ke Medan. Udah viral dia di Sumatera Barat nih, guys. Iya. Sumatera Barat, eh. Indonesia viral, guys, Indonesia. Indonesia lo, eh. Alah baduo cewek moto kini ya, di Sumatera sana, eh, ndak kawan? Sia cewek kawan? Tu yang jo kawan batang tu? Indak kawan, nyo pai main sajo. Oh, nyo pai main se. Iya. Oh, nyo urang Bandung kawan. Oh. Urang Bandung. Berarti untuk satu-satunya Sumatera kini yang bawa bus kawan lo dak? Untuk saat ini, iyo. Untuk saat ini kawan. Ya, canggih lo kawan ya. Sumatera Barat kawan. Kalah lelaki dek kawan ya. Oh, iyo kawan Pak Den. Baliak kampuang awak, guys, bersama Uni Cancan, guys. Jan lupo naik Mior, Mior, kawan. Ah, jan lupo naik Mior. Ah, kuah. Jan lupo naik Mior. Dari Payakumbuh bisa. Ya, dari mana saja bisa naik Mior. Kalau pengen naik Mior samo Uni Cancan pun bisa. Bisa. Atur jadwal. Atur jadwal. Oke, Uni Cancan. Ya, siap, kawan. Mantap, kawan. Semangat, kawan.